Wedi'ch drysu gyda'r gwahaniaeth rhwng profion LFD a PCR a phryd i'w defnyddio. Rydyn ni'n clywed bod rhai pobl sydd â symptomau coronavirus yn defnyddio profion llif ochrol LFD i ddarganfod os oes Covid-19 ganddyn nhw. Ond mae profion llif ar gyfer pobl sydd heb unrhyw symptomau. Mae modd ei gwneud gartref a maen nhw'n gallu helpu pobl i ddarganfod yn gyflym os oes ganddyn nhw'r feirws heb yn wybod iddyn nhw. Os ych chi'n cynnal prawf LFD a bod y canlyniad yn bositif, yna mae angen i chi hunan ynysu ar unwaith a chymryd prawf PCR mewn canolfan brawf o fewn 24 awr. Os yw canlyniad eich prawf LFD yn negyddol, dyw hyn ddim o reidrwydd yn golygu i sicrwydd nad oes Covid-19 arnoch chi, ac mae angen i chi gael prawf PCR o hyd os oes symptomau gyda chi, neu os yw olrhain cyswllt yn gofyn i chi wneud hynny. Gwneir y profion PCR mewn canolfan brofi cyn cael ei dadansoddi mewn labordy. Gallan nhw roi canlyniad mwy cywir ac adnabod amrywolion o bryder. Felly, mae'n bwysig cael prawf PCR os oes ganddoch chi unrhyw symptomau Covid-19, peswch parhaus newydd, tymheredd uchel, colli neu newid eich gallu arogli neu flasu, symptomau annwyd neu ffliw, neu os ych chi'n cael eich adnabod fel cyswllt agos i rhywun â Covid-19, neu i gadarnhau'r canlyniad os ych wedi gwneud prawf llif ochrol cyflym, LFD, ac wedi cael canlyniad cadarnhaol. Gallwch archebu profion PCR ar-lein yn www.gov.uk neu trwy ffonio 119. Daw mwyafrif y canlyniadau yn ôl drannoedd, ond gallan nhw gymryd hyd at 3 diwrnod. Rydyn ni'n gwybod nad yw 1 o bob 3 person sydd â'r feirws yn dangos symptomau. Felly mae'r profion LFD yn parhau'n rhan bwysig o adnabod y rhai sydd â'r feirws a helpu i'w atal rhag lledu. Anogir unrhyw un dros 11 oed heb symptomau i ddefnyddio'r profion LFD ddwywaith yr wythnos, bob 3 neu 4 diwrnod, i ddarganfod os ych chi'n debygol o fod yn cario'r feirws heb yn wybod. Bechanogir hefyd i wneud prawf LFD os ych chi am fod mewn sefyllfaoedd risg uwch gan gynnwys treulio amser mewn lleoedd gorlawn neu gaeedig, cyn i chi ymweld â phobl sydd ar risg uwch o salwch difrifol o Covid-19 gan gynnwys ysbytau a chyfleusterau gofal iechyd. Rydych chi'n teithio i rannau eraill o Gymru neu'r Deyrnas Unedig. Mae'ch cyflogwr neu'ch gweithiwr gofal iechyd proffesiynol wedi gofyn i chi wneud hynny cyn triniaeth. Mae'n bwysig iawn cofnodi canlyniad eich prawf LFD cyn gynteg ag y gallwch, p'un yw'n gadarnhaol, yn negyddol neu'n ddi-rym. Gallwch roi gwybod am eich canlyniadau ar-lein yn www.gov.uk neu drwy ffonio 119. Mae profion PCR a LFD yn rhad ac am ddim ac ar gael ar-lein yn www.gov.wales neu trwy ffonio 119 a www.gov.uk. Gellir casglu citiau prawf LFD hefyd o rai fferyllfeydd cymunedol neu weithle. Ewch i www.hduhb.nhs.wales i gael mwy o wybodaeth. Sylwch. Efallai y bydd angen i chi dalu am brofion at ddibenion teithio rhyngwladol. Felly cofiwch, profwch, hyd yn oed os ych wedi'ch brechu, gan ddefnyddio prawf cartref LFD os nad oes gennych symptomau, ac archebwch brawf PCR os oes gennych symptomau. Golchwch eich dwylo'n rheolaidd, cadwch bellter cymdeithasol, gwisgwch orchydd wyneb lle bo angen. Trwy wneud y pethau rhain, rydyn ni'n helpu amddiffyn y cynnydd rydyn ni gyd wedi wneud yn ystod y pandemig, gan gadw cyfyngiadau'r dyfodol i'r lleiafswm, ac amddiffyn ein hynwyliaid a'n cymunedau. Diolch am helpu i ddiogelu Hywel Dda.